coba. Tum. Iya, lagi. Tum. Oke, saya timbul ya. Saipan timbul di mataku, jala sai puji ondiro aku dotun hahape nama saleleng molu. Saleleng moluku, coba. Saleleng moluku, Moluku, coba. saleleng moluku. Iya. Jangan punya panjang. Saleleng moluku, jangan. Saleleng moluku. Nah, coba. Saleleng moluku, hidupku tuhaki. Iya, ulang. Ahp, kan kalau kita orang Batak kan ayah hai, kan gitu kan? Kalau ngomong ayah hai, ayo ke bodoh, inak kasih ayo, ada mau kesini kan zona, gitu kan? Jadi pikon, ada yang kan harusnya hai, kalau di sini enggak, kalau di Mantuan hai, gitu, ya, 1, 2 ya. Ahape nama saleleng. Dengerin, jangan disambung.